Майлын саһан хайлажа, һайрам болоод урдахадань, хүхы шубуунай донгожо, хүхэ ногооной задархада, хүрьһэтэ газар эхэтэеэ хүйһэн холбоотой байһанаа хүнэй үринэр мэдэрдэг. Амин бэеэ сахигша амиды бүхэн барандаа адлил агаараар амилжа, дэлгэр ехэ дэлхэйнгээ дэбисхэр дээрэ дэгжэнэл. Баян сагаан хангайгаа бахархангяар шэртэжэ, булагай сэбэр уһые булангиртуулжа ябаагүй. Бууса, хото хорёогоо бузартуулжа байгаагүй. Амитан бүхэниие хайрлажа, алажа, хюдажа орхёогүй. Мааран, мааран тэнжээһэн малаа гамнан эдлэһэн, зээрэг түргэн гүйдэлтэй хээрын ангые хүндэлһэн. Эгээл иимэл заншалтай энхэ мүнхэ буряад байһан.